dunia kok kurang tobat jatuh balambin masuk neraka jatuh balambin masuk neraka analah ayam tinggalnya 3,1 tinggallah 2,1 tinggallah 2 tahan azab neraka minta babalia ke dunia nanti minta babalia dunia nanti analah ayam tinggalnya 2,1 tinggallah 1 Zulfitrika YouTube channel. Biar kok. Zulfitrika YouTube channel. Nabi Allah Allahu Rabbi batuan kita Nabi Muhammad penghulu kita wahai sahabat ditolan saudara assalamualaikum nang ke dalam sidang adapun kami orang jolong datang ni tapati rumah lapan oleh orang kau juang ke pangkat curano basilang curano berisi gambia japina lagi timba kau jeroko
Ko adat menanti lah sadang elo duduk baropo makanlah basanto nini aja mama nanti lebih haro baraso kadape di bunyi nanelo di sikola kami Sakamari sansai ka mengaji adat kami tak pandai ada lalamu di sikorang pakai sabalun banagari coba balai-balai tak pegang ni manti penghulu je pegawai kami sakamari rumi ka mengaji sora alamu tauhid sora lalamun deyo di sikorang paci sabalun basura walun bamusaji saji tak pegang dai mabilal jokati anta ko manuku agaram kalawi anta ko kacino ka menjua pinjai lagi pasan pengarang lah jawab jalan lah banyak dipandang ala banyak dirasa umur ko panjang muka sui penonton ne kami latara jauh dan tamu lah datang anandari dake lah pun sekarang lah baduyun-duyun ke ini ruangan handa menyangakan silawai dulang silawainya kami diumpamakan orang umpama balai kota Padang Panjang balai nyerami pagi je patang Aduh nak kapai, aduh nak pulang Umpama bendi je kereta loyang bendi naranca kudu nak gadang engku sia nagapu lari nak kancang hanyo di kami nama nasi malang bendi nyeburu aku dapat pinggang lari mana lungkui dah penyakit jom malayo bae itu lenan malang dengan kami kembali di tengah lenyo sidang Zulfitrika YouTube channel. Sabanar beliau Rasul wahai kulini fa ya Allah Allah ibadah dia dengan ani irinyo kiamu bin nafsi daya itu sifatnya aku ada dari Tuhan oh ya oh Rasul saratoyo basufa dari junjungan oh kita tapi elakkan kami karena menambah acu urito kamangambang oleh pitu wala di muko aba asamu Alumlah kami sabui aku si ingajo le sabalum kami kambang le suatu acu urito kami kabar mohonan sapana aduh lekani nialana nyomama kapangulu ada orajo alim jo
selesai kamu leka cara dia tahu pandai wahai candu Tokyo Wala bapa wali nan tulo para atamu leka padu si bapa jorong seorang ajo dua Ado bulu kandung asaratu peka akanyo leka pemuda lanan pemudi generasi pemuda Salam istimewa lekare leka kita leka reka nilai tu kami sama tukang curito Lainan hadir lanan dia tampe onan ko lai di tampe yo le nyunan ko lai di rumah kotanggo Gawe malas salam dari kami ba aduh yo dai ganto lai padati yo derang bari banamu oh illallah Allah la ilaha Ya la ilallah ayamulai alani di Nabi Muhammad dan alai Rasulullah ilallah Allah amang ayana amang ayana amang ayana amang kaganti nyoroko ala timbakal nyolunto ayamulai Lesa semua nyokito ilallah Allah Allah amanga ayana amanga ay amanga ayana amanga ay amanga ay amanga ay amanga ayana amanga ayana amanga ayana ana salam dari kami banu ayamulai Assalamualaikum ganti adalah ya basi jobaso oh ilallah Allah Allah amanga ayana amanga ay amanga ayana amanga ay amanga ay amanga ay amanga ayana amanga ayana amanga ayana ayo la ilaha illallah Adi Nabi Muhammad dan Rasulullah Lanan deka wana ladanyo ame deka mieti mago Iyo tipal tu padu kami iyo antahala namba amano di mano ladeka sanang iyo di sana ala dengan naru Onalai mulo ala kita baca Onalai penti adi kita Oleh agama lana Islami oleh agama kita Onalai hutang ala pada kita Lada manga malala kana pulo Iyo maaf di pintu Iyo kan ini ala nanjo mama Iyo
le tu kami iyo anak le mudo mudo mata iyo kado dunyo ulun nase orang alam mado iyo bagi Tuhan nyoba na iyo nanjakalo adikiro onele mulo di baco onele pen jangalan sakali alanan di bidang alade agamo iyo suruh alanan jotaga iyo ado di dalamnya onele kaji di baco awal sudaran yakiwani la ilaha illallah pahamdiyati dijadikan cermin rangi jo bumi pemandang si ari maju di sini malali alam mamanda diri mali diri adolan hakiki iyo adolan majasi di pandangan nana lahir nana batin terkasih batin rahasia tersembunyi si ari bijama mandang dari nana so mulo babilang di sifat samonyo di satu kena pandang ma anakku lima ketampenyo hilang manola tuan orang lebih jasano akan nala diri Asabal menyo alam iyo alun berbagai rupa limbago adam balun bertompo balun beribu balun berbapo alun lebasarugo alun lebanarago Nuralada Muhammad dalam alemunyo di situ wijo mulo kambangnya Pijo yang satu lah dia situ lah dia asalnya kalau dia kaku lah ya indah terasa ajo kalau dipegang delain dalam baruko sifatnya Tuhan bukan di luar bukan di dalam bukan baruko putih ajo hitam itu kita lebih salah kalau di mana orang yang alai di satu alada iyo kantali lai katam alada iyo bapegam lai supayo alada iyo natagu elai ujud alada iyo dia simpangnya lai janji yang ada iyo ko sampai delai ajal lai ko tibo delai ni dah ada iyo lah kalu lai tapan dah ada iyo barakat lai mengucap lai ko lima lai ko indah lai iyo biasa lai
kunala de iyo mana lekuli mahala de iyo nyotuhan joka loka ate letaramun jantan Ma'anaku walima gali putih Mali putih tubuh Alada nyawa di badan Kalau dipandang alada kurang yang hijau Hilang di mata lanan di hati tanpa samparono bumbu samparono lumpuh samparono mati alade mangko bagara kamano alaman tulam melifatul hawadis handalayo paham letalata Coba uji, coba nala uji, lada batu jo intan. Timbang dalam batu laya bare jo ringan. Keputusan pandang alada kepada Tuhan. Keputusan ilmu alada kepada iman. Le iman di hati cara minane Tuhan. Le fi'lan gitu fi'lan gitu malan batin de insan. Laja di rasonyo soal pengajian. Lebih dari itu tak hilang penyuruhan. Karate balik jurutul sabah jalan. Kapado siapo kaki to iyo dijadikan sampan iyo salah mulai nalamunyo iyo negito indah kakara iyo di dalam pengajian iyo agak mulai nanyo Islam iyo lai tulai naruponyo iyo di kami lai nanadu iyo sebagai pembatang alapia iyo kan jadi lede nyojuo iyo orang bari lainan banamu iyo
lai kami kadonyo Dejo lai baluk satahun lai jagongno Iyo kalau lenanyo dara iyo balun satampu lenan pinangyo Nani dado baluk nani ola sabarapo Iyo mangambang lenan curito iyo nan kami ledenyo cubo bagi tulah Iyo di mano kaelonyo Iyo di pandang lenan jo mato Kanya dia di dangai oleh talingo Iyo di mano le kata buai Iyo le anak lenan ko jago Samonya dolanan dek itu bahasa mo Iyo nan ala le samonya to Iyo di malam le kinienan ko Zulfitrika YouTube channel. Malam nani ola panabisan iyo nan melejan itu akan nani ode namonyo iyo ya itu si gaya gitu Allah nak sampai syarat nilai 10 iyo kinilah de tua bana di tapetinan di rumah iko Iyo diundang le de nyobana Iyo le si tukang le curito sebagai nani ola de selingan pak isi wakatuka jadi juo Iyo pa isi le nan wakatu Iyo nan taluang le kinyinan ko iyo nakatola de pada hati Iyo orang itu le namonyo de badu Iyo le adik le nan nyobako de coba jo kalau iyo nadi kiro Iyo nan surang le suku Tobo Iyo nan surang suku Caniago orang lain anak bila seorang nani yo anak katipno Iyo begitu le nan nyobana Iyo nan jo kalau le dikiro takkan lupa ia mendoakan gaya gitu mudah-mudahan nanti sano lapangan jualan de kuabunyo iyo jo kalau lah de nyo angin dapat lah dingin lah de handanyo jo kalau iyo lah de nyo sisu iyo lah bila de handanyo iyo jo kalau di akhir jatuh malam bin masuk sarugo Iyo begitu le nan nyobana Iyo nan pinta kami berdua Iyo di doa le de kanabana Iyo di tampil le nyoiko Iyo di mano ka elonyo Iyo itu le de nyobana Iyo suatu le naruponyo Iyo dicari le masuanyo Bidadari di dadam Bidadari di dadam Bidadari di dadam Dengan kasih-Mu ya Rabbi damaikan hidup ini Dengan cintamu ya Robbi damaikan hati ini ada salah Ku melangkah gelap hati penuh dosa Beriku jalan berarah temuimu di surga Terima sembah sujudku Terimalah doaku Terima sembah sujudku Izinkan aku bertaubat Maulana ya Maulana Ya Sami'u du'ana Maulana ya Maulana
Maulana ya de Maulana ya sami'a doana. Adana kasihmu ya Rabbi, damaikan hidup ini. Dengan cintamu ya Rabbi, damaikan hati ini. Saat salah aku melangkah, Gelap hati penuh dosa, beriku jalan berarah, temuimu di surga. Terima sembah sujudku, terimalah doaku, terima sembah sujudku, izinkan aku bertaubat. Maulana ya Maulana ya sami'a doana. Maulana ya Maulana ya sami'a doana. Maulana ya Maulana ya sami'a doana. Maulana ya de Maulana ya sami'a doana. iya itulah deh bunyinya dari kami hanya berdua. Iyo itu halana ruponya, iyo di segmen pertama ko. Ada selingan Allah jadi ada rasanya. Iyo sebagai pak isi patung, iyo kan jadi ladenya pulau. Iyo di mana kan eloknya. Tolonglah sambung sesudah itu jobu jalan gunang seru, janganlah tolan babasuh-basuh. Dengarkan bana kami berdua bagurau bana di malam nanko lantunan Islam iko namanya. Ayam turun 10, Aku mati 1 tinggal 9. Oh mati 1 tinggal 9. Bisa nyawa jo tubuh tangan melipet Di badan tangan melipet di hati badan. analah ayam tinggal 9. Kau mati 1 tinggal 8. Kau mati 1 tinggal 8. Tangan melipet di hati badan, kurang cabiakan Si kain kafan kurang cabiakan. kain kafan. Analah ayam tinggal 8. Kau mati 1 tinggallah 7. Kau mati 1 tinggallah 7. Cabiakan si kain kafan, mairang antar Kadalam kubur airang antar. dalam kubur. Analah ayam tinggalnya 7. Kau mati 1 tinggallah 6. Kau mati 1 tinggallah 6. Antar dalam kubur, kota beramal Bergawang kalam kota beramal. dalam kalam. Analah ayam tinggalnya 6. Kau mati 1 tinggallah 5. Kau mati 1 tinggallah 5. Buah bakalam kalam, mungkar dan nakir Datang bertanya mungkar dan nakir. datang bertanya. Analah ayam tinggallah 5. Kau mati 1 tinggallah
ampe kok mati satu tinggallah ampe Akhir datang matanya di dunia kok baik tobat hidup di dunia Lai tobat analah ayam tinggalnya ampe kok mati satu tinggallah tiga kok mati satu tinggallah tiga di dunia kok kurang tobat jatuh balangin masuk neraka jatuh balambin masuk neraka analah ayam tinggalnya tiga kok mati satu tinggallah dua kok mati satu tinggallah dua tahan azab neraka minta babalia ke dunia nan ko minta babalia dunia dan analah ayam tinggalnya dua kok mati satu tinggallah satu kok mati satu tinggallah satu dia ke dunia nan bakaki ampe dan babulu bakaki ampe dan mabulu analah ayam tinggalnya satu kok mati satu habis adonyo kok mati satu habis adonyo ampe badan babulu jalan merangkak ke dalam limbo jalan merangkak ke dalam limbo api ayam sadonyo tak kurang tutu ya si pintu kandang kanturang tutu ya si pintu kandang merangkak ke dalam limbo orang namakan harimau gadang orang namakan harimau gadang bala karam dia mudo nan sabala buku ada ulu onan sabala buku ada ulu jaga masuk sarung Zulfitrika YouTube channel.